Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa sekali lagi ke sesi Bicara Buku anjuran IIUM Press. Pada kali ini kita akan bincang satu lagi buku yang menarik. Sesi kita kali ini adalah bersama kami, Kanibal Buku Ilmiah Anjuran MAPIM dalam sesi Republika Merah. Kali ini kita akan membincangkan sebuah lagi buku yang penting dan menarik tentang yang membincangkan seorang ulama dan karya-karya penting beliau, iaitu Kitab Hadis Arba'in Fadani karya ulama Nusantara di Tanah Suci yang baru terbit, iaitu terbitan bersama IIUM Press dan Unisa Press. Untuk itu, saya jemputlah dua pengarang itu, iaitu Dr. Gamal Abdul Nasir Zakaria dan Dr. Janatul Husna Alinwa. Silakan masuk. Okey, selamat datang. Dan Dr. Janatul Husna. Ya, Assalamualaikum Prof. Salam. Alhamdulillah, baik. Dr. Janatul sekarang bercakap dari mana? Saya dari Universitas Ahmad Dahlan di Yogyakarta, Prof. Ya, okey. Sehat semua ya di kampus? Alhamdulillah, sehat. Di kampus atau dari rumah? Ini dari kampus, Prof. Okey, sudah boleh ke kampus. Sudah boleh ke kampus. Okey. Sudah boleh. Dr. Gamal, apa kabar? Baik, syukur alhamdulillah, Prof. Di rumah atau di kampus? Ini kebetulan kami ni di Brunei sejak 2 bulan. Yang lepas ni ada kes baru lah yang misteri. Jadi untuk menyelamatkan demi keselamatan dan pertimbangan yang lainnya, jadi sementara kita adalah kuliah online lah. So saya di rumah masa ni di rumah. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah lah kita walaupun masih lagi menghadapi pandemik COVID-19, kita sudah boleh bertemu walaupun dalam online ya. Jadi kali ini kita akan bincangkan satu lagi buku yang penting yang saya sebutkan tadi, iaitu Kitab Hadis Arba'in Fadani karya ulama besar Nusantara di Tanah Suci ya. Buku ini terbitkan bersama antara IIUM Press dan Unisa Press Brunei Darussalam ya. Seperti yang saya katakan tadi, kita ada dua penulis, dua orang penulis buku ini yang akan membicarakan buku mereka. Buku ini setebal 315 halaman. Ada 4 bab dalam buku itu. Yang bab pertama berjudul Pengajian dan Penulisan Hadis di Nusantara. Bab kedua, Keilmuan Syekh Fadani dalam bidang hadis. Bab ketiga, mengenai Kitab Hadis Arba'in Fadani. Dan yang keempat, kaedah pengkaryaan Kitab Hadis Arba'in Fadani ya. Jadi sebelum kita bincangkan tentang buku yang baru ini, saya rasa eloklah saya perkenalkan sedikit sebanyak tentang latar belakang dua orang penulis buku ini yang kita ajak bersama dalam sesi kita pada hari ini. Pertama, Dr. Janatul Husna. Dr. Janatul Husna ni orang Padang kan? Dr. Janatul? Orang Padang ya? Orang Padang ya. Jadi Dr. Janatul ni dapat pendidikannya di sekolahnya di Padang sampailah beliau melanjutkan pengajiannya di dalam bidang tafsir hadis di IAIN Imam Bonjol di Padang juga pada tahun 2002 dan 2006 ya. Kemudian beliau menyambung pengajiannya dalam bidang hadis di Universiti Melaya pada tahun 2008 hingga 2010 ya. Dan beliau melanjutkan pengajiannya di peringkat kedoktoran PhD di Universiti Brunei Darussalam antara tahun 2012 hingga 2016 ya. Beliau menjalankan kajian ini bersama-sama dengan Dr. Gamal Nasir lah. Dr. Janatul adalah dosen di Universitas Ahmad Dahlan di Yogyakarta. Dan beliau mengajar dalam beberapa subjek lah, antaranya termasuklah studi Al-Quran dan Hadis kontemporer untuk mahasiswa peringkat pasca sarjana lah, S2 kan. Dan juga mengajar subjek studi hadis di Indonesia, kitab syarah hadis dan ilmu rijalil hadis, dan juga mengajar fikul hadis ya. Jadi daripada subjek-subjek ataupun tajuk-tajuk mata pelajaran yang diajar itu, kita tahu dah bahawa
Dr. Janatul Husna ini adalah seorang yang pakar dalam ilmu hadis. Oleh kerana itulah buku yang beliau hasilkan bersama Dr. Gamal ini sesuatu yang berkait rapat dengan bidang pakaran beliau. Dalam penulisan, Dr. Janatul Husna juga sangat aktif dalam menerbitkan makalah untuk jurnal, dan beliau juga telah menulis banyak buku. Pada tahun 2018, beliau menerbitkan Omar Bakri dan Uraian 50 hadis, telaah biografis dan anotasi teks. Dan tahun yang sama, beliau menerbitkan Buya Mawardi, Fikrah dan Perjuangan Sang Ahli Hadis di Minangkabau. Dan pada tahun yang sama juga, telah terbit sebuah buku lagi, Syekh Yasin Padang, biografi, karya dan pemikiran hadis. Tahun berikutnya, pada tahun 2019, beliau menghasilkan 3 buah lagi buku, iaitu koleksi Hadis Akidah, sebuah upaya validasi dan interpretasi. Dan pada tahun yang sama terbit koleksi Hadis Ibadah, sebuah upaya validasi dan interpretasi. Dan terbit juga sebuah lagi buku pada tahun yang sama, koleksi Pesan Nabi, Tahukah Kalian. Dan baru-baru ini terbit kitab Hadis Arba'in Fadani, karya ulama Nusantara di Tanah Suci. Jadi kalau ikut trend ini, Dr. Janatul, perlu ada 2 title lagi, 2 judul lagi harus terbit supaya selaras. Tiap tahun ada 3 buku. Waktu Dr. Janatul menyiapkan PhD-nya, beliau telah mendapat anugerah penerima Graduate Research Scholarship Award di Universiti Brunei Darussalam. Dan beliau telah menerima banyak lagi pengiktirafan, antaranya dosen teladan dalam hafalan hadis di Universitas Ahmad Dahlan pada tahun 2017. Jadi penulis buku ini adalah seorang yang betul-betul pakar, betul-betul mahir, betul-betul menguasai bidang ilmu yang beliau tulis kaitannya dengan buku yang beliau tulis. Seorang lagi co-writer ataupun penulis bersama buku ini adalah Dr. Gamal Abdul Nasir Zakaria, seorang teman yang saya telah kenali sejak lama dulu, waktu saya bekerja di UKM. Beliau ini bekerja sekarang ini berkhidmat sebagai pensyarah Profesor Madya di Sultan Hassanal Bolkiah Institute of Education di Universiti Brunei Darussalam. Dan kecenderungan penelitian beliau, research beliau adalah tentang Islamic education and teaching Arabic as a second language. Dr. Gamal juga menerima banyak pengiktirafan. Pada tahun 2018, beliau telah menerima Pingat Indah Kerja Baik dari Sultan Brunei sempena ulang tahun kelahiran Baginda Sultan Brunei pada tahun 2018. Buku beliau, Pemisalan dalam Al-Quran, juga telah terpilih memenangi buku terbaik bidang pengajian Islam dalam anugerah buku Malaysia. Beliau juga, Dr. Gamal juga telah menghasilkan banyak buku. Pada tahun 2002, beliau menerbitkan Ibnu Sahnun, Mencari Pendidik Muslim. Pada tahun 2002, terbitan KUIS oleh Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Kemudian pada tahun yang sama, beliau menerbitkan Pendidikan Islam Menghadapi Era Globalisasi di UKM, terbitan UKM. Beliau juga pernah menerbitkan buku dengan PTS, iaitu Prinsip-Prinsip Pendidikan Islam pada tahun 2005. Kemudian beliau sekali lagi menerbitkan buku dengan KUIS pada tahun 2003, iaitu buku berjudul Dari Syahadah ke Mahabbah, Jalan Menuju Kedamaian. Dan pada tahun 2013, beliau menerbitkan Muhammad Nasir Pendidik Ummah pada tahun 2013 dengan penerbit UKM. Saya rasa ini tesis PhD beliau. Saya juga terlibat dengan penerbitan buku ini dulu. Pada tahun 2003, beliau menerbitkan kitab Al-Lughah Al-Arabiyah, volume 1-2-3, juga dengan KUIS. Dan pada tahun 2014, beliau menerbitkan dengan buku Tokoh-Tokoh Abadi Pendidikan Islam. Kemudian pada 2016, beliau menerbitkan Turuq Tadris Al-Lughah Al-Arabiyah dengan IIUM Press. Kemudian beliau juga menerbitkan The Theory of Practice and Practice of the Teacher of Professional Development and Islamic Perspective dengan Springer.
Uh, Kemudian dengan AI Impress pada tahun 2019, beliau menerbitkan pemisalan dalam Al-Quran. Buku ini dilancarkan oleh Menteri Pendidikan Tinggi pada waktu itu, Dr. Mazli Malik, di Pesta Buku Frankfurt pada tahun 2019. Dia juga menerbitkan buku berjudul Pendidikan Melalui Kisah dalam Bahasa dan Pustaka Brunei pada tahun 2020. Dan buku terbaru beliau adalah Kitab Hadis Arba'in Padani karya ulama Nusantara di Tanah Suci bersama Dr. Janatul. Jadi selain daripada itu, Dr. Gamal Nasir juga menjadi visiting scholar, terlibat dalam pelbagai conference, seminar, persidangan, melakukan penyelidikan dan juga menyedia mahasiswa peringkat kedoktoran dan melakukan banyak lawatan kerja lah. Jadi itulah sedikit tentang dua orang penulis buku ini yang kita dapat berbincang dengan mereka pada pagi ini. Nanti akan ada sesi soal jawab. Anda semua boleh bertanya dan anda juga boleh menulis soalan di ruangan mesej yang kita sediakan. Okey, untuk memulakan sesi ini saya bukalah satu soalan yang umum lah kepada dua-dua penulis itu. Kalau anda berdua boleh memberikan sedikit latar belakang tentang ketokohan Syekh Padani. Beliau ini, Syekh Padani ini mempunyai banyak kepandaian yang boleh dihurai. Jadi sebelum kita pergi ke dalam buku beliau, mungkin Dr. Janatul Husna dapat memberikan penjelasan tentang tokoh ini, memperkenalkan tokoh ini. Kemudian mungkin Dr. Gamal Nasir akan menambah. Silakan Dr. Janatul Husna. Baik, terima kasih Prof. Rosfa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Terima kasih saya haturkan kepada Prof. Rosfa Hasim selaku pengarah IAIU Impress yang sudi menjemput saya untuk perbincangan pagi ini. Kemudian sukacita saya juga ingin merakamkan terima kasih kepada guru saya yang tidak hadir dalam ruang virtual ini, Profesor Madya Dr. Fauzi bin Deraman, seorang yang amat berjasa kepada saya selaku penulis yang sudah memperkenalkan kepada saya tentang sosok Syekh Yassin Padang. Dan tentu juga terima kasih yang tinggi saya haturkan kepada guru saya yang mulia, Profesor Dr. Gamal Abdul Nasir Zakaria yang juga selaku penulis bersama dalam buku ini. Pertama saya ingin menyampaikan tentang latar belakang Syekh Yassin Padang. Beliau yang berdasarkan penyelidikan yang sudah saya jalankan, dilahirkan pada 27 Sya'ban 1335 Hijriah bertepatan dengan 17 Jun 1917. Ya, ada banyak pertikaian mengenai tarikh kelahiran beliau ini, tetapi saya kemudian menyimpulkan bahwa beliau ini dilahirkan pada tarikh yang disebutkan itu. Dan beliau lahir di Mekah dan meninggal juga di Mekah Al-Mukarramah pada 28 Zulhijjah 1410 Hijriah bersamaan 21 Julai 1990 Masehi. Ya, dalam usia lebih kurang 75 tahun, 3 bulan 22 hari menerusi penanggalan Hijriah atau 73 tahun 1 bulan 4 hari menurut hitungan Masehi. Beliau itu terlahir dari keluarga ulama dan pejuang. Jadi dari ayahnya dan bapa saudaranya, yaitu ayahnya Syekh Muhammad Isa Ibn Udiq Al-Fadani
sementara bapa saudaranya Syekh Mahmud Engku Hitam Al-Fadani. Dua-duanya adalah guru langsung kepada Syekh Ahmad Khatib Minangkabau. Manakala ibunya juga adalah seorang pendidik dalam rumah tangga, yaitu Maimunah binti Abdullah, yang beliau kononnya berasal dari Tasikmalaya, lalu bertemu dengan ayah Syekh Yasin Padang, Syekh Muhammad Isa di Makkah, lalu beliau menikah dan melahirkan sosok Syekh Yasin Padang. Beliau selain terlahir dalam keluarga ulama, beliau dididik oleh ayah, bapa, saudara, dan ibunya, sehingga di masa yang masih sangat belia, di lebih kurang 8 tahun dari usia Syekh Yasin Padang, beliau sudah berjaya untuk menghafaz Al-Quran 30 juzuk, ya, disebutkan begitu. Kemudian beliau juga sudah belajar dasar-dasar ilmu keislaman. Selain dibentuk oleh keluarga, Syekh Yasin Padang ini juga terlahir dalam persekitaran Makkah yang sangat kondusif untuk dia belajar, menuntut ilmu. Beliau belajar di Madrasah Saulatiyah, kemudian pindah ke Madrasah Darul Ulum, kemudian beliau juga selalu belajar di kediaman-kediaman para masyayikh di sekitar Makkah, Taif, Riyadh, Madinah. Dan bahkan beliau juga dikisahkan pernah melawat ya untuk rihlah ilmiah ke negeri Yaman, Mesir, Syria, Kuwait, Indonesia, dan Malaysia. Diceritakan salah satunya oleh Syekh Yusuf Al-Mar'ashli, beliau sempat berguru kepada lebih kurang 700 ulama besar di zamannya. Jadi beliau memang gigih, ya, memang tekun, memang semangat untuk menuntut ilmu. Nah, dari aspek ketokohan beliau, ketika beliau dididik oleh di dalam keluarga, dididik oleh guru-gurunya, beliau kemudian akhirnya tumbuh menjadi seorang tokoh ulama yang boleh disebut sebagai pendidik ummah. Beliau adalah orang yang sangat committed untuk mengawal Madrasah Darul Ulum yang didirikan oleh ulama Nusantara di Makkah hingga beliau wafat. Kemudian beliau juga mendirikan sejumlah sekolah-sekolah seperti Madrasah Al-Banat Al-Ibtidaiyah, kemudian ada Ma'had Al-Muallimat Al-Ahliyah. Jadi dari aspek ketokohan, beliau ini tidak diragukan lagi. Ya, beliau sebagai seorang pendidik, beliau juga seorang ulama, beliau juga seorang pejuang emansipasi wanita, di mana di kerajaan Arab Saudi belum wujud sekolah khusus bagi kalangan perempuan. Beliau justru menubuhkan 2 sekolah rendah dan sekolah perguruan untuk kaum perempuan. Nah, yang paling penting yang ingin saya sebut sebelum nanti saya bagi kesempatan kepada guru saya, Dr. Gamal, untuk menambahkan, dari aspek ketokohan itu beliau telah melahirkan lebih kurang 110 karya ya, dalam bidang ilmu-ilmu keislaman. Barangkali itu Prof. Rosfah yang dapat saya sampaikan sebagai pembuka. Sila Dr. Gamal, mungkin ada yang akan ditambahkan. Nah, silakan Dr. Gamal, ada mungkin tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalamu ala asyrafil anbiya'i Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pertama-tama saya sudah tentu mengucapkan terima kasih kepada Prof. Rosfah, sahabat saya yang lama sudah saya kenal, masih lagi ketika di UKM, karena memberikan peluang kepada saya dan Dr. Jannatul Husna sebagai sahibul kitab. Pada hakikatnya yang mempunyai kitab ini adalah
Dr. Jannatul Husna. Saya ingin menambahkan bahwa sesungguhnya, kalau boleh saya balik ke belakang sedikit, ketika Dr. Jannatul Husna pemohon untuk mendapatkan beasiswa di Sultan Umar Ali Saifuddin Islamic Center for Islamic Studies, Sultan Umar Ali Saifuddin UBD pada tahun 2012, dan ketika itu saya melihat proposal yang diajukan itu adalah berkaitan dengan Syekh Al-Fadani. Kenapa saya memberikan rekomendasi pada waktu itu? Karena memang sebelumnya saya juga mengetahui serba sedikit tentang ulama Nusantara ini, Syekh Yasin Al-Fadani, dan tetapi saya ingin lebih untuk mengetahui siapa sebetulnya Syekh Yasin Al-Fadani dari segi keilmuan dan khususnya dalam bidang hadis. Okay. Itu sejarah sedikitlah dalam beberapa tahun yang silam. Kemudian saya ingin menambahkan juga bahwa Syekh Yasin Al-Fadani merupakan tokoh Nusantara yang saya kira adalah tokoh terakhir barangkali yang di tanah suci di Mekah pada waktu itu, dan saya tidak melihat ada lagi tokoh lain dari Nusantara yang memberikan kontribusi yang sangat besar, yang sangat luas kepada keilmuan, pada dalam dunia ilmu, dan pengaruhnya bukan hanya di Nusantara tetapi dapat dilihat juga di Timur Tengah. Nanti kalau kita lihat sekarang itu mantan mufti Mesir, Al-Ustaz Dr. Syekh Ali Jumu'ah itu dari Mesir yang alhamdulillah masih hidup, itu adalah salah seorang daripada murid beliau, dan juga ada yang tersebar di India dan di Pakistan dan sudah setentunya di belahan bumi Nusantara ini. Kelebihannya lagi adalah memang ulama-ulama terdahulu yang sudah disebutkan seperti Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, kemudian juga Al-Palimbani, Syekh Al-Fadani, memang ulama-ulama terdahulu itu adalah ulama yang prolifik, artinya menguasai banyak bidang keilmuan. Jadi terutama khususnya kepada Syekh Yasin Al-Fadani ini yang menonjol adalah dalam bidang hadis, dan nanti kita akan lihat betapa banyak karya-karya beliau dalam bidang hadis, khususnya dalam bidang sanad. Tetapi juga Syekh Yasin Al-Fadani ini adalah seorang mufasir, seorang ahli tafsir, kemudian juga seorang ahli falak, kemudian juga dalam bidang ilmu faraid, dan ini menunjukkan keilmuan dan kehebatan beliau itu adalah sangat terselah sekali. Tapi yang paling penting adalah kelebihan ulama dahulu, dan termasuk Syekh Yasin Al-Fadani ini adalah mereka melahirkan pandangan, menuliskan pandangan itu melalui karya-karya. Karena banyak orang yang alim, tetapi dia tidak menghasilkan karya, tidak menghasilkan buku. Jadi saya beranggapan dan berpikiran bahwa tesis PhD yang berkaitan dengan hadis arba'in Syekh Al-Fadani ini perlu untuk kita sebarkan dan kita warkan kepada umat Islam, khususnya di Nusantara, dan ini adalah sesuatu yang sangat berharga. Kita tidak tahu apakah lagi akan ada muncul ulama-ulama Nusantara yang sekaliber, yang hebatnya seperti Syekh Yasin Al-Fadani. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada dua-dua penulis ini yang telah memberikan latar belakang yang cukup mendalam, jelas tentang ketokohan dan kehebatan Syekh Fadani ini. Tadi kita dapat mendengar bahawa Dr. Jannatul Husna sebutkan bahawa Syekh Fadani telah memberikan lebih 100 karya. Jadi dapat tak kita bincangkan tentang karya-karya ataupun buku-buku yang telah dihasilkan oleh Syekh Fadani ini, dan keistimewaan kitab hadis arba'in Fadani ini yang kalau dibandingkan dengan apa yang telah dihasilkan oleh Imam Nawawi. Silakan. Okey. Baik. Terima kasih, Prof. Berkaitan dengan karya-karya yang dihasilkan oleh Syekh Yasin Fadani atau Syekh Yasin Padang ini, memang beliau boleh disebut sebagai seorang penulis prolifik, ya, menulis pelbagai bidang ilmu keislaman.
dari hasil kajian yang saya jalankan itu, beliau telah menulis lebih kurang 110 karya, ya, buku, ya, baik yang masih disebutkan berbentuk manuskrip ataupun yang sudah bercetak. Beliau ada menulis buku hadis dan ilmu hadis. Beliau ada menulis buku fiqh dan usul fiqh. Beliau juga ada menulis buku usulut tafsir atau ilmu tafsir. Beliau juga menulis buku-buku yang berkaitan dengan kaedah bahasa Arab. Beliau juga ada menulis tentang adabul bahthi wal munazarah. Beliau juga ada menulis buku tentang mantiq, dan beliau juga ada menulis buku tentang ilmu falak, ilmu faraid, dan yang menonjol dari semua itu memang ilmu sanad. Dari 110 karya yang dihasilkan itu, saya jumpai lebih kurang 65 karya itu berkaitan dalam bidang sanad keilmuan beliau, baik yang berkaitan dengan ilmu hadis maupun sanad atau susur galur keilmuan dalam bidang-bidang yang lain di dalam ilmu keislaman. Nah, jadi memang ada satu realiti yang kita agak sedih, ya, dari mahakarya yang beliau pernah hasilkan itu, yaitu Ad-Durrul Mandud Syarah Sunan Abi Daud, ya, yang dikatakan itu sekitar 20 jilid, ya, yang menurut Syekh Yusuf Al-Mar'ashli itu sebahagian dari naskahnya hilang. Oleh itu kitab ini tidak dapat diterbitkan, ya. Jadi dia masih kekal hingga ke hari ini dalam bentuk manuskrip. Dan ada lagi sebuah karya yang saya kira amat penting dalam konteks pengajian hadis yang beliau tulis itu adalah Fathul Alam Syarah Bulughul Maram, yang dikatakan itu ada 4 jilid, ya. Jadi kita memang agak terbatas, ya, selaku pengkaji kita merasakan agak sukar menemukan karya-karya ini. Dan beliau juga ada menulis 5 kitab hadis arba'in, yang salah satunya itu menjadi pembahasan penulis dalam buku kitab hadis arba'in Fadani ini. Beliau seperti dikatakan oleh Dr. Ahmad Lutfi Fathullah, model penulisan kitab hadis arba'in ini sebetulnya sudah ramai ulama dari Abdullah ibn Mubarak yang menuliskan, hingga Imamun Nawawi, hinggalah ke ulama-ulama kita di Nusantara. Ya, di antara ulama Nusantara yang menulis kitab hadis arba'in itu ada nama Syekh Mahfuz At-Tarmasi, ada Kiai Haji Hashim Ash'ari, kemudian ada Buya Mawardi Muhammad, kemudian ada Syekh Yasin Fadani ini. Uniknya atau istimewanya, ya, dalam catatan saya, ya, ada paling tidak tiga poin keunikan dari kitab hadis arba'in Fadani yang kita buat kajian ini. Pertama, majority hadis-hadis yang ditampilkan oleh Syekh Yasin Fadani ini adalah sesuai dengan teks kitab hadis yang asal atau teks kitab-kitab hadis yang muktabar, ya. Nah, kemudian yang kedua, di antara keunikan kitab hadis arba'in Fadani ini yang tidak ada dalam kitab arba'in Fadani dan kitab arba'in yang lain, itu komitmen beliau atau konsisten beliau dalam menyebutkan sumber-sumber hadis. Jadi ketika sanad hadis itu dituliskan dengan lengkap, kemudian matan hadisnya disebutkan, di bawahnya beliau akan menyebutkan sumber-sumber ambilan atau sumber-sumber kutipan hadis dari kitab hadis arba'in Fadani itu. Kemudian yang ketiga, di antara keunikan yang saya rasa dari kitab arba'in Fadani ini adalah keberanian beliau, ya, dalam menentukan taraf hadis yang ada kalanya itu berbeza dengan taraf hadis yang dimunculkan atau dikemukakan oleh ulama-ulama sebelumnya. Jadi beliau nampak tidak berpada
dengan penilaian-penilaian ulama sebelumnya, tetapi justru beliau juga ada kalanya memberikan penilaian tersendiri terhadap hadis-hadis yang dipetik itu. Jadi ini di antara beberapa keunikan yang saya kira penting kita tahu, sidang pembaca dan sidang pendengar semua, dan pilihan-pilihan hadisnya ini sama sekali berlainan atau berbeza dengan pilihan-pilihan hadis yang dimuatkan dalam kitab hadis Arba'in Nawawi yang kita sudah lama kenal. Ini barangkali jawaban dari saya, Prof. Dan saya silahkan kalau ada Dr. Gamal ingin menambahkan. Terima kasih. Ya. Dr. Memang luar biasa. Ya, sedikit saja. Jadi memang tradisi menulis kitab hadis Arba'in ini memang sudah dimulai begitu lama, berabad-abad sebelum lahirnya Syekh Yasin Padani. Tadi disebutkan dimulai oleh Imam Al-Mubarak, kemudian Imam Nawawi, sampailah ke Nusantara. Jadi pemilihan hadis-hadis itu, jadi kelebihan lainnya adalah pemilihan hadis-hadis itu menurut keyakinan dan keilmuan oleh Syekh Yasin Al-Fadani itu sendiri. Dan saya ingin mengukuhkan lagi bahwa yang menjadi keutamaan salah satu dalam penulisan hadis itu adalah dari segi sanadnya. Jadi memang Syekh Yasin Padani betul-betul dia meneliti dan memperhatikan tentang sanad ini, dan barangkali itulah sebabnya Syekh Yasin Padani ini disebut dengan musnid dunia. Nanti insyaAllah akan kita jelaskan berikutnya. Jadi itu antara lain kitab kelebihan ataupun keunikan kitab Yasin Al-Fadani, Arba'in Al-Fadani ini. Walaupun sebetulnya di samping kitab hadis Arba'in yang ini, sebenarnya Syekh Yasin Al-Fadani juga menuliskan kitab-kitab hadis Arba'in yang lain. Tapi ini adalah satu keunikan ataupun kelebihan yang ditonjolkan dalam penulisan hadis Arba'in ini. Wallahu a'lam. Terima kasih dua-dua pengarang telah menguraikan dengan jelas tentang kehebatan karya-karya Syekh Fadani ini. Satu lagi yang kita dapati dalam buku yang diterbitkan ini ialah tentang bahawa Syekh Fadani dikatakan banyak menerima idea daripada Syekh Al-Munawi. Boleh tak dijelaskan tentang hal ini? Silakan Dr. Janatul. Okey, baik. Jadi sebetulnya biasa saja ya, ada ulama belakangan kemudian mengutip ulama-ulama terdahulu. Itu sesuatu yang lazim saja. Ya, termasuklah Syekh Yasin Fadani ketika beliau mensyarahkan, perlu saya sebutkan dulu bahwa syarahan terhadap kitab Arba'un Al-Buldaniyah yang kita sebut dengan Arba'in Fadani ini amatlah ringkas. Jadi amat ringkas sehingga kita agak sukar untuk menentukan pengaruh pemikiran yang diterima oleh Syekh Yasin Al-Fadani ketika dia mensyarahkan hadis-hadisnya itu. Tadi saya menyebutkan kenapa sesuatu yang lumrah atau biasa, ulama belakangan mengutip ulama-ulama sebelumnya, karena merujuk kepada pandangan Buya Hamka yang mengatakan nahnu la naktafi bi ra'yina khassatan illa an jama'na qila wa qala. Kita ini tidak mungkin hidup ya dengan pendapat kita sendiri ya, kecuali dengan mengumpulkan pendapat orang lain ya, atau pendapat orang-orang sebelum kita. Jadi itu jugalah yang dilakukan oleh Syekh Yasin Al-Fadani ketika mensyarahkan kitab ini. Jadi sebetulnya Prof. Rosfa dan sidang penonton yang lain, selain beliau menerima pengaruh atau pandangan dari Syekh Abdul Rauf Al-Munawi, beliau juga sesungguhnya mendapatkan pengaruh dari Syekh Al-Mubarak Furi, pengarang kitab Tuhfatul Ahwadhi. Beliau juga ada mengutip beberapa pandangan yang dimuatkan oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab Al-Minhaj. Tetapi memang
yang menonjol, yang mendominasi dari penjelasan-penjelasan Syekh Yassin Fadani itu adalah kebanyakannya diambilkan dari penjelasan Syekh Abdul Rauf Al-Munawi. Ya, saya kira itu jawaban dari saya terkait menerima idea dari Al-Munawi itu. Ya, saya rasa ini satu yang lazim lah. Apabila Ya. orang banyak membaca, dia orang lain makali melihat kecenderungan itu. Ya. Dr. Gamal ada mau menambah tentang isu ini? Itu samalah pandangan saya adalah sama. Memang kalau saya pun melihat beberapa tokoh yang saya tulis, yang saya baca itu memang dari gurunya, memang sekian banyak guru, tetapi ada di antara satu atau daripada dua guru itu yang akan banyak memberikan pengaruh terhadap pemikiran, gaya penulisan buku dan sebagainya. Kalau saya boleh bagi contoh seperti buku saya itu tentang Muhammad Nasir. Jadi banyak guru-gurunya, tetapi yang paling menonjol, yang signifikan memberikan pengaruh terhadap pemikirannya itu adalah Syekh Hasan Bandung, itu dari segi keagamaan. Kemudian ada Syekh Ali Surkati. Jadi dua orang ini yang betul-betul menonjol. Jadi apa yang dialami oleh Syekh Yassin Fadani ini adalah, saya kira memang sama lah dialami oleh ulama-ulama kita terdahulu ataupun penulis-penulis terdahulu. Walaupun mereka belajar ataupun menuntut ilmu dengan para ulama yang ramai dan banyak. Wallahu a'lam. Terima kasih Dr. Gamal. Satu lagi, dalam penulisan seseorang yang banyak menulis itu, kita ataupun pentafsiran dan sebagainya, bahasa dia, kita boleh melihat kecenderungan dia atau trend dalam pemikiran dia. Syekh Fadani ini dikatakan banyak menumpukan kepada ilmu hadis riwayah. Adakah itu benar ataupun bagaimana? Iya. Natul. Baik, saya coba jawab dulu, mungkin nanti ditambahkan oleh Dr. Gamal. Jadi seperti yang sama-sama kita maklum, dalam tradisi ilmu hadis itu ada dua bidang ilmu, ya. Pertama ada ilmu hadis riwayah, yang kedua ada ilmu hadis dirayah. Ya. Ilmu hadis riwayah adalah ilmu yang mengkaji tentang seluk-beluk periwayatan, termasuklah di situ tentang para perawi hadis yang terlibat dalam periwayatan hadis. Kemudian tentang sigat tahammul yang digunakan ketika para perawi hadis itu meriwayatkan hadis. Termasuk juga pembahasan tentang kualiti ataupun martabat dari para perawi hadis itu sendiri. Jadi manakala ilmu hadis diraya pula adalah ilmu yang mengkaji tentang makna, tentang mafhum yang boleh kita fahami daripada teks-teks hadis atau matan hadis itu sendiri. Nah, kenapa kita menyimpulkan dalam konteks kitab hadis arba'in ini memang yang menonjol itu adalah ilmu riwayah hadis itu. Jadi Syekh Yassin Fadani lebih menonjolkan tentang bagaimana skema periwayatan hadis itu, siapa sanad-sanad yang ada di atas Syekh Yassin Padang, kemudian sampai kepada para perawi hadis seperti Bukhari, Muslim dan kawan-kawan, hinggalah kepada Rasulullah. Itu yang beliau tonjolkan. Ya, beliau juga menonjolkan tentang kualiti hadis. Pembicaraan tentang hadis itu apakah dia sahih, ya, apakah dia tidak sahih, ya, seperti misalnya sering diungkapkan dengan kata-kata hadzal hadis sahihul isnad atau hadzal hadis hasanul isnad. Ini hadis sanadnya sahih, ini hadis sanadnya hasan, ini hadis sanadnya dhaif. Ya, jadi pembicaraan lebih lanjut mengenai teks atau matan hadis itu hanya dimuatkan sedikit sahaja dalam kitab hadis arba'in ini. Oleh itu kemudian penulis menyimpulkan bahwa yang menonjol dari aspek ilmu hadisnya adalah ilmu hadis riwayah, bukan ilmu hadis dirayah. Manakala kalau kita merujuk kepada kitab-kitab Syekh Yassin
Fadani yang lain, kita akan menjumpai perbezaan sebetulnya, bahwa ada kalanya seperti misalnya dalam kitab Al-Fawaid Al-Bahiyah tentang kitab fikih. Ya, kitab fiqh itu ketika beliau mensyarahkan hadis itu betul-betul yang nampak, yang muncul adalah perbicaraan, pembahasan mengenai hadis dirayah ataupun matan hadis. Jadi sekali lagi Prof. Rosfa, ini kaitannya dengan kitab hadis Arba'in Fadani yang kita maksudkan dalam buku ini. Demikian Pak Prof. Rosfa. Terima kasih. Dr. Gamal, ada mau tambah? Sedikit saja. Khusus dalam kitab hadis Arba'in ini, saya melihat bahwa Syekh Yasin Al-Fadani dia lebih memberatkan kepada hadis riwayat, karena saya yakin mungkin ada sebab-sebab tertentu kenapa beliau Syekh Yasin Fadani ini lebih mengutamakan kepada riwayat. Jadi saya yakin bahwa kalau seandainya perawi-perawi hadis itu, ya sanad itu mulai dari beliau sampailah kepada Rasulullah SAW itu dapat dipertanggungjawabkan, sebab itu nanti akan ada pernyataan mengatakan bahwa hadis ini adalah sahih, hadis ini adalah hasan dan sebagainya. Jadi barangkali kecenderungan beliau pada waktu itu adalah melihat kepada sanad ataupun perawi yang lebih utama daripada matan hadis itu sendiri. Sebagaimana yang disebutkan oleh Dr. Janatul, pada sisi lain, pada bab lain, Syekh Yasin Fadani lebih memberikan keutamaan kepada matan ataupun teks ataupun inti daripada hadis tersebut. Tapi bagi saya adalah sesuatu yang biasa, karena pun dalam penulisan tafsir umpamanya, di situ akan kita lihat corak daripada penulisan tafsir itu. Ada yang disebut dengan birra'yi, ada dengan pemikiran seperti Al-Kasyaf, kemudian juga ada bil ma'thur dengan seperti At-Tabari, Ibnu Katsir dan sebagainya. Kemudian juga ada tafsir tentang ilmu sosial seperti fi zilalil Quran dan sebagainya. Jadi saya kira itu adalah sesuatu yang yang dinamik, satu dinamika kata orang Indonesia yang perlu kita raikanlah, dan itu nanti pada akhirnya menunjukkan salah satu keistimewaan ataupun kehebatan Syekh Yasin Fadani dalam bidang sanad, sehingga dia diberi gelar dengan Musnid ad-Dunya. Wallahu a'lam. Terima kasih Dr. Gamal dan juga Dr. Janatul. Satu lagi yang sering diperkatakan tentang buku-buku atau karya-karya dan kitab-kitab yang ditulis oleh Syekh Fadani inilah bahawa karya-karya beliau itu memperlihatkan ataupun menampakkan ciri-ciri penulisan ilmiah. Antaranya adalah kerana beliau membuat lebih tambahan huraian, penjelasan dan pembahasan dalam bidah kakinya. Boleh tak jelaskan tentang hal ini, tentang apa yang ditulisnya, dan apakah ada aspek-aspek lain yang mengangkat karya-karya beliau itu sebagai karya ilmiah? Silakan. Ya, Okey, saya cuba jawab dulu, nanti boleh ditambahkan oleh Dr. Gamal. Jadi memang kita menyebutkan kitab Arba'in yang ditulis oleh Syekh Yasin Fadani ini dalam kategori karya ilmiah. Memang kita sebetulnya ketika menyimpulkan seperti itu, kita merujuk kepada satu tulisan buah karya Islah Gusmian ya, dalam khazanah tafsir di Indonesia. Jadi salah satu ciri ya, salah satu penanda dari karya ilmiah itu dia menerapkan kaedah penulisan ilmiah, yang salah satu penandanya itu adalah menyebutkan sumber kutipannya. Baik sumber kutipan itu disebut di dalam kalimat, misalnya qala an-Nawawi atau qala al-Mubarakfuri, atau kutipan itu disebutkan dalam nota kaki atau nota hujung ataupun nota di dalam kalimat atau body note. Jadi
merujuk kepada kitab yang ditulis oleh Syekh Yassin Fadani, beliau ada menyebutkan paling tidak di dalam kalimat itu beliau akan mengatakan qala Abu Isa At-Tirmidzi, qala Al-Mubarakfuri, atau beliau sengaja membuat satu nota kaki untuk menegaskan bahwa pandangan itu berasal dari ulama-ulama yang lain. Jadi oleh itu kita mengatakan atau menyimpulkan bahwa penulisan kitab Arba'in Fadani ini memenuhi salah satu kaedah ilmiah, yaitu menyebutkan sumber kutipan di mana pengarang itu mengambil pandangan itu. Nah, selain itu tentu saya kira Prof. Rosfa dan sidang penonton yang lain juga paham tentang scientific writing itu ya. Dan kita tidak menyebutkan lebih lanjut, tetapi salah satu kaidah ilmiah yang dia terapkan itu adalah menyebutkan sumber kutipannya di nota kaki itu. Oleh itu kita menyebutnya sebagai karya ilmiah. Wallahu a'lam. Ya, memang itulah salah satu sifat karya ilmiah, yaitu penulis atau pengarang merujuk pada bahan-bahan atau sumber-sumber yang berwibawa, authorized, authoritative, material. Dr. Gamal mau menambah? Iya, dalam pandangan saya bahwa khususnya dalam Islam lah, kita katakan dalam konteks keislaman bahwa kejujuran adalah merupakan salah satu syarat utama untuk menunjukkan ilmiah atau tidak ilmiahnya sebuah karya. Jadi kalau umpamanya penulis ataupun pengarang dia tidak jujur, kejujurannya tidak dikedepankan, maka dalam konteks ini saya menganggap Islam tidak menganggap sebagai satu ilmiah. Dan barangkali juga pada hari ini pun kalau kita ada plagiat dan sebagainya, dan tanpa kita mengiktiraf, tanpa kita mengapresiasi sumber-sumber asal dan asal. Jadi dia sebagai sumber asal itu adalah merupakan sebagai tempat dia berpijak, sebagai asas. Kemudian nanti baru dikembangkan dengan keilmuan ataupun pemahaman yang dimiliki oleh penulis, khususnya dalam konteks hadis arba'in ini. Jadi saya yakin bahwa memang ya, karena Syekh Yassin Fadani adalah seorang ulama besar dan dia memang yakin dengan sifat bahwa benar itu, sidik itu, dan amanah itu dalam ilmu adalah dikedepankan, diutamakan dibandingkan dari untuk sekadar menghasilkan karya ataupun buku untuk menjadi tatapan orang ramai. Tetapi itulah kehebatan ulama-ulama Islam yang harus kita contoh dalam konteks mengedepankan kejujuran dan amanah dalam konteks ilmu. Jadi kita lihat jelas sekali sumber-sumber yang disebutkan, dan ulama-ulama yang menjadi rujukan itu adalah ulama-ulama yang hebat, ulama yang muktabar, bukan yang ulama separuh-separuh ulama dalam bidangnya, ataupun ulama separuh masyarakat dan sebagainya, ataupun orang yang mengaku sebagai ulama. Jadi saya kira itu bagi saya ingin juga menjelaskan kepada kita semua, kepada penulis, untuk mengedepankan kejujuran, sidik, dan amanah. Kita tetap berpegang teguh kepada prinsip-prinsip ini. Wallahu a'lam. Terima kasih Dr. Gamal. Kita dah sampai ke ujung. Mungkin ada pendengar atau penonton kita yang ingin bertanya soalan. Saya silakan kalau ada yang nak bertanya soalan. Ada tak yang nak bertanya soalan? Itu ada satu soalan daripada Saudara Aminuddin. Mohon panel berkongsi berkenaan gelaran Syekh Yassin Fadani, iaitu Musnid Dunia. Musnid Dunia. Ada yang nak menjawab tentang gelarannya? Okey. Ya, silakan. Terima kasih Saudara Aminuddin. Ya, terima kasih atas soalan yang dikemukakan oleh Ustaz Amiruddin ya. Mungkin saya coba jawab serba sedikit dulu, nanti boleh ditambahkan oleh Dr. Gamal. Jadi berkaitan dengan gelaran Musnidud Dunia ini memang sudah masyhur lah ya. Jadi gelaran Musnidud Dunia terhadap Syekh Yassin
Fadani itu memang sudah masyhur. Dari sumber-sumber yang saya jumpai, misalnya dalam kitab Tasniful Asma ya Bisuyukhil Ijazah was Sama yang ditulis oleh muridnya Syekh Said Mamduh, beliau ada menyebutkan tentang gelaran Musnidud Dunya ini. Demikian halnya dengan muridnya yang lain, seperti yang disebut oleh Dr. Gamal tadi, yaitu Mufti Mesir ya, Mufti besar atau Mufti Agung Mesir Syekh Ali Jumat juga ada menyebutkan tentang Musnidud Dunya itu. Kemudian ada juga yang gelaran itu dikemukakan oleh Syekh Abdul Aziz Al-Ghumari kalau saya tidak silap ya, yang beliau mengatakan bahwa kita pernah mengiktiraf Syekh At-Tantawi sebelum ini sebagai Musnidul Asri, tetapi sekarang kata beliau Musnidud Dunya itu adalah dipegang oleh Syekh Yasin Fadang ya, atau Syekh Yasin Fadani begitu. Jadi ini merupakan pengiktirafan yang diberikan oleh ulama-ulama zaman dan generasi selepas dia ya, yang itu bermaksud bahwa tiada karya-karya keislaman ketika itu yang dia tuntut atau yang dia pelajari dari guru-gurunya, itu tidak ada satupun yang tidak bersambung hingga ke sumber pertama. Jadi ketika dia menuntut ilmu tasawuf misalnya, katakanlah dia menerima pengajaran kitab Ihya Ulumiddin dari gurunya, itu sanadnya jelas ya, sampai kepada Imam Al-Ghazali. Ketika dia belajar kitab Al-Azkar yang ditulis oleh Imam Nawawi, itu juga sanadnya sampai kepada Imam Nawawi. Jadi gelaran ini saya kira sebuah gelaran yang tidak banyak, bahkan mungkin tidak kita jumpai lagi ya. Ketika ini ada orang yang belajar ya kitab-kitab keislaman yang sanadnya itu betul-betul sampai kepada sumber pertama, termasuk hadis-hadis Nabi. Jadi gelaran ini memang gelaran inilah dari Syekh Yasin Fadani, gelaran yang masyhur lah. Selain ini sebetulnya beliau juga disebut sebagai Falakul Hijaz, ya ahli falak di Hijaz. Beliau juga disebut sebagai Alamuddin, ya pakar agama. Kemudian beliau juga dijuluki sebagai Syekhul Hadis ya, maha guru kepada ulama-ulama hadis atau pakar dalam bidang hadis. Jadi ini diantara gelaran sebagai bentuk pengiktirafan yang dikemukakan oleh generasi zaman dan setelahnya, reputasi yang ditunjukkan oleh Syekh Yasin Padang. Wallahu a'lam. Ya, terima kasih. Kita tengok kalau ada satu dua soalan lagi, sebab kita dah hampir ke, memang dah kita habis masa. Ya. Kalau tak ada, saya ada tak? Di mesej pun tak ada. Kalau tak ada, kita akhir di sini sajalah. Alhamdulillah. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan tentang buku yang baru ini pada pagi ini. Selepas kita mendengar perbincangan tadi, dapatlah kita katakan bahawa ini adalah sebuah buku yang penting dan wajib dimiliki oleh kita semua. Saya ucapkan terima kasih kepada semua penonton yang hadir dan mengikuti perbincangan kita. Terima kasih juga kepada penulis dan penulis buku dan juga guru teknik yang mengendalikan sesi kita dengan baik. Bagi mereka yang ingin mendapatkan buku ini, silalah dapatkan maklumat pemesanan dari website ataupun Facebook IIUM Press ya. Jadi dengan itu kita tamatkanlah sesi kita ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.